hela ona. Di'ak, obrigadu ba oportunidade. Lori Komisáriu Polítika Nasionál POD nia naran, hakarak agradese ba parte média ninia marka prezensa bele kobertura ba informasaun atuál no faktuál kona-ba polémika ne'ebé foin daudauk akontese iha PODD. Ba dala uluk liu, ami-na'in hira ninia prezensa iha fatin ida-ne'e halo komunikadu imprensa ba foin daudauk iha dia 9 de, loron sábadu, dia 9 de julho 2022, iha sede nasionál, ami-nia koordenadór munisípiu atuál, Likisá ninia, kompatriota Domingos Freitas, ne'ebé halo komunikadu imprensa ho kompatriota sira seluk iha sede nasionál PODD nian. Ninia intervensaun polítika ne'e insultu, ofende ka ataka ha'u-nia personalidade públiku, liuliu hamonu ha'u-nia kredibilidade. Tanba ne'e ohin ha'u mai hamutuk ho ha'u-nia kompatriota sira seluk, fó solidariedade ba ha'u, para atu mós justifika situasaun ida-ne'e ba públiku. Ohin, ami-na'in hira kondena no akuza maka'as koordenadór munisípiu Señór Domingos Freitas, ninia deklarasaun ne'e la loos no la justu, la reflete ba realidade ne'ebé ke akontese iha PODD. Tanba sá mak ha'u hatete hanesan ne'e? Tanba primeiru de tudo, nia alega ha'u katak ha'u la'ós líder PODD. Segundu, katak ha'u la iha étika ba líder do partidu sira. Tanba ne'e mak ohin ha'u ne'e reafirma ha'u-nia pozisaun ba públiku, katak atan ha'u nu'udar lideransa nasionál PODD nian, la'ós militante. Lójika ne'e iha ne'ebé? Kuandu militante, koordenadór, tantu lideransa nasionál, la presiza halo komunikadu imprensa, maka sai militante ida husi partidu. Ha'u dehan líder ne'e, tanba sá mak ha'u dehan líder? Tanba iha dia 5, dia 6 de setembro de 2020, Asosiasaun Juventude Apoiu Dezenvolvimentu na kualidade hanesan fundadór PODD, i ao mesmo tempo organizasaun fundadór sira seluk, eleje ha'u nu'udar vise-prezidente primeiru ba asuntu, vise-prezidente primeiru ba asuntu planeamentu no estratéjiku. Tanba ne'e mak ha'u konsidera katak ne'e ha'u lideransa PODD, ha'u la'ós militante baibain. Tanba Azad nu'udar fundadór do partidu. Ne'e primeiru. Segundu, konferénsia ka Kongresu Nasionál Organizasaun Líderes Partidu Núkleu Ativista PODD, ne'ebé konferénsia realiza iha dia 28 de novembro de 2020, eleje ha'u, liuhusi konferénsia, eleje ha'u nu'udar prezidente konselleiru Núkleu Ativista PODD nian, ne'ebé simu tomada de pose iha salaun Kanosiana Becora ninian. Ne'e ha'u la'ós líder, ida-ne'e mak ha'u hakarak alerta ba públiku, sosiedade no komunidade, inkluidu ba militantes no apoiantes PODD 13 munisípiu. I nune'e mós, ha'u hateten líder PODD, tanba iha loron segunda-feira, dia 9 de novembro 2020, liuhusi reuniaun alargada iha sede nasionál PODD, partidu eleje ha'u nu'udar sekretáriu-jerál ba komisaun instaladora ba estrutura 13 munisípiu. Eleje kompatriota Luis Pereira Jordão ba prezidente ekipa instaladora, ninia vise-prezidente mak Zeferino Ximenes, ha'u-nia adjuntu sekretáriu-jerál maka kompatriota Herman Lopes, i ha'u-nia liman Kuana Sorin, ami na'in hira nu'udar lideransa PODD ne'ebé durante ne'e ami halo misaun rua, ida, eleje no estabelese estrutura 13 munisípiu tomak, halo konsolidasaun i ao mesmo tempo tomada de pose fatin-fatin, tara tais ba ha'u i intervensaun na kualidade hanesan Komisáriu Polítika Nasionál i Sekretáriu-Jerál Komisaun Instaladora ba estrutura 13 munisípiu. No mós ha'u koordena ho koordenadór munisípiu, ajusta estrutura i estabelese mós bandeira riin ba 13 munisípiu. Será que ha'u la'ós Líder PODD, militante baibain, tanba sá mak tenke tara tais ba ha'u, fó oportunidade ba ha'u, tenke intervensaun iha fatin-fatin. Tanba ne'e mak buat ne'ebé ke nia hatete ne'e la loos. I foin daudaun konfrontasaun entre Partidu KHUNTO ho Partidu PODD, iha Manatuto Raimuti ninian, Manatuto Vila, postu Raimuti, postu Manatuto Vila, suku Ilieu, aldeia Raimuti ninian, bainhira Partidu KHUNTO sunu sede Partidu PODD nian, ha'u hetan tan konfiansa husi Sekretáriu Jerál saudozu matebian tiha ona, José Monteiro Ferreira Lolaco, fó tan fiar mai ha'u, kualidade hanesan Komité Profisionais Jurídiku Nasionál, ha'u bá halo intervensaun iha prosesu ne'e através sai husi televizaun, média hotu-hotu. Ne'e militante sira la kestiona, maibé foin daudaun, ha'u la hatene problema saida maka nia hatete ida-ne'e ba públiku. Tanba ne'e maka ne'e hanesan kredibilidade umanu, ka ataka ha'u-nia privasidade, ha'u sei la nonook ida-ne'e, prosesu ne'e ha'u sei enkamiña ba tribunál, liuliu ba Ministériu Públiku, tanba ne'e bele ha'u hateten katak ne'e aktu krime, tanba difamasaun pesoál, tanba hamonu ha'u-nia dignidade, tanba konferénsia iha sábadu, dia 9 de julho, dia 25 de junho, halo duni ha'u rasik lidera pakote ida, ha'u-nia kompatriota Manuel Basti lidera pakote ida para ami atu kompete iha segunda konferénsia ne'e. Maibé bainhira rejimentu no estatuta aprova tiha rejimentu, depois intervensaun imediatu husi ami-nia prezidente interinu PODD, doutór Silvestre Sufa Xavier, katak rejimentu ida-ne'e la loos, fó fali rejimentu ne'ebé mai husi própriu prezidente do partidu. No fim ida-ne'e, kontinuidade ami la'o, aprova tiha estatutu, tama ba konferénsia nasionál, atu ami na'in hira bá halo kampaña, ami na'in hira bá pakote ne'e atu bá kampaña, hetan intervensaun husi Suprema PODD nian, katak ami labele eziste pakote, labele kompete, maibé pakote úniku atu ajusta de'it. Entaun komu ami halo, líder partidu sira halo mediasaun, parte rua ne'e lakohi konsensus. Hakarak tau ba dasi demokrasia maka deside. Sé mak lakon, sé mak manán, demokrasia mak lakon, demokrasia manán, maibé fó liman ba malu tenke ba oin. Entaun ami ne'e la iha solusaun. Ami realiza segunda konferénsia ba órgaun masa juventude PODD nian, la iha solusaun. Konferénsia ne'e saugati de'it. Entaun, entre pakote rua ne'e ho líder sira dezentendimentu internál iha partidu, ami hahú hamosu dialétika, buat sira-ne'e hotu mak nia alega ba ha'u katak ha'u mak sala. Ne'e ida. Ida seluk ha'u hakarak halo klarifikasaun ba públiku katak ha'u-nia kompatriota Domingos Freitas, atuál koordenadór munisípiu Likisá nian, alega tan buat ida ba ha'u katak rejimentu estatutu sira ho karimbu sira-ne'e dehan ha'u maka prodús, ha'u mak halo. Realidade mak ida-ne'e. Ha'u nu'udar kandidatura ba prezidente órgaun masa juventude PODD nian. Ha'u la tama ba komisaun organizadora. Komisaun organizadora, kompatriota Agapito do Rosário maka eleje kualidade nu'udar prezidente komisaun organizadora ba konferénsia rua. Konferénsia órgaun masa juventude no konferénsia órgaun profisionál partidu nian. Ha'u la tama. Ko'alia kona-ba estatutu, rejimentu no karimbu, ne'e la'ós ha'u-nia responsabilidade. Ne'e loloos sira husu ba prezidente komisaun organizadora ho ninia seksaun sira. Ha'u la hatene sasán sira-ne'e. Maibé, depois de konferénsia ne'ebé sira halo iha sede nasionál, katak sasán karimbu mós ha'u mak setak, estatutu no rejimentu sira-ne'e mós ha'u mak prepara. Tanba ne'e maka situasaun ida-ne'e ha'u la aseita, la justu no deklarasaun sira ne'ebé ke sira alega ba ha'u ne'e falsu no la loos. Tanba ne'e mak ohin ha'u reafirma ha'u-nia pozisaun, hakarak ko'alia lia-loos ba parte média nasionál sira bele divulga to'o iha militantes no apoiantes sira PODD nian to'o iha kraik, katak realidade ka polémika PODD nian maka ida-ne'e. Ha'u hanoin ida-ne'e maka ha'u hato'o, ikusliu ha'u hakarak, primeiru ha'u hakarak ezije ba prezidente interinu PODD, sekretáriu jerál interinu PODD, Tanba polémika ne'e dura ona fulan ida ona, maibé até à data la iha solusaun. Tanba ne'e señór na'in-rua tenke uza nia kapasidade ou maturidade polítika, oinsá mak bele solusaun ba problema ne'ebé daudaun naksalak sai polémika ba ita-nia territóriu nasionál tomak. Ne'e ida, ida seluk ha'u hakarak ezije ba fundadór PUDD, inkluidu ami-nia sekretáriu jerál, saudozu Fera Lelaku mate ona, maibé ninia feto-faluk nafatin iha, ami konsidera nu'udar inan ba partidu, hamutuk ho dirijentes do partidu, i ao mesmo tempo ba fundadór PUDD, nune'e mós ba ami-nia prezidente do partidu atuál, doutór António de Sá Benevides, ne'ebé daudaun ne'e iha parlamentu ezerse nia funsaun iha Parlamentu Nasionál, ke kualidade hanesan deputadu PUDD nian, se prezidente interinu PUDD ou sekretáriu jerál interinu maka labele rezolve ona polémika ida-ne'e, prezidente do partidu tenke koopera ho prezidente interinu PUDD ou sekretáriu jerál interinu PUDD, no fundadór PUDD tomak, liuliu mós ba prezidente konselleiru PUDD, Pai Asunto Matos Laurai, ho sekretáriu jerál PUDD, Pai António Serpa da Dunus, hamutuk ho líder PUDD sira seluk, oinsá mak bele tuur hamutuk, mediasaun ba problema refere to'o hetan solusaun. Tanba ohin ha'u reafirma ha'u-nia pozisaun ne'e tanba ita ema umanu ninia dignidade ne'e importante tebetebes. Tanba ne'e, orsida ha'u la parte ha'u-nia pozisaun la halo klarifika ka la halo justifikasaun, ita-nia sosiedade Timor, tantu komunidade no líder partidu polítiku sira katak, ha'u memang realidade kontribui ba hanesan fallansu sira ne'ebé iha PUDD. Maibé ohin ha'u ko'alia realidade mak ida-ne'e, ha'u ne'e nunka mais kontribui ba sasán sira-ne'e. Tanba ne'e mak ohin ha'u reafirma ha'u-nia pozisaun, ida seluk, ha'u hakarak apelu ba militantes no apoiantes PUDD husi Timor laran tomak, tantu iha rai-liur, ami na'in ha'u nafatin fuan boot, simu desizaun saida de'it, se líder PUDD hakarak dehan diálogu, prontu, ha'u halo diálogu. Maibé ha'u rona mós katak koordenadór munisípiu sira ezije ba lideransa nasionál atu hasai ha'u husi PUDD. Maibé ha'u atu hateten de'it katak ha'u la iha sala, lideransa PUDD mós la iha direitu atu hasai ha'u husi PUDD. Só fundadór PUDD tomak ne'ebé harii PUDD halo deliberasaun ida konjuntu, katak ha'u-nia hahalok ne'e la di'ak, imorál, hasai ha'u husi PUDD, ne'e ha'u aseita. I nune'e mós ba líder sira ne'ebé ke interinu, sira la iha direitu atu hasai ha'u husi PUDD. Só prezidente atuál ho fundadór sira hamutuk, ho konselleiru sira hamutuk, maka hasai ha'u, i ha'u mós reklama ha'u-nia direitu ba PUDD, tanba durante ha'u servisu ba PUDD, ohin loron estrutura 13 munisípiu rezolve hotu ona, i nune'e mós bandeira rin sa'e fatin-fatin, sira tenke selu ha'u-nia kolen, depois maka ha'u bele sai husi PUDD. Ha'u ne'e ida-ne'e de'it maka ha'u hato'o hela ba kompatriota sira seluk, ha'u fó oportunidade ba maun Herman Lopes, inkluidu ami-nia kompatriota Komisáriu Polítika Nasionál António Lisboa, karik iha hanoin ruma, bele hato'o ba iha parte média. Karik iha pergunta. Karik ba oin mak la iha solusaun, lideransa partidu sira la iha solusaun. Se ha'u nu'udar ema ativista ida, ha'u firme, la'ós isin-maun boot, maibé fuan boot. Ha'u nafatin hein desizaun fundadores PUDD nian, hein dirijentes partidu PUDD nian, kompostu husi prezidente do partidu, mezmu sekretáriu jerál maka la iha ona, maibé feto-faluk iha nafatin, nune'e mós prezidente interinu PUDD, sekretáriu jerál, fó fatin nafatin ba sira, para sira buka meius oinsá bele hetan solusaun ba problema refere ne'ebé daudaun ne'e partidu enfrenta, i ami ne'e enfrenta daudaun ne'e la iha solusaun. Ne'e ida. Ida seluk kuandu la iha solusaun nafatin hanesan ne'e, ha'u Eldino Samlulik, eleje ha'u iha dia 9 de novembro 2020, kualidade nu'udar lideransa PUDD, Sekretáriu Jerál Komisaun Instaladora ba Estrutura 13 Munisípiu, ha'u sei hola inisiativa, konvida fundadores do partidu sira, konselleiru PUDD na'in-rua, prezidente atuál PUDD, prezidente interinu, sekretáriu jerál interinu, prezidente KPN interinu, prezidente órgaun feto partidu, no komisáriu polítika nasionál sira, para ami tenke iha liuhusi diálogu ida, para fó solusaun ba ami-nia problema ne'ebé daudaun ami na'in hira enfrenta. Ha'u hanoin ida-ne'e de'it maka ha'u hato'o hela ba kompatriota sira 13 munisípiu. Sin, lakleur tan, se tama ona iha eleisaun parlamentár karik ho polémika husi partidu ne'e, ita-boot sira garante katak sei liu barreira iha eleisaun ka lae? Ba ami-nia pozisaun bele afirma ba parte públiku, ami na'in hira otimista katak PUDD sei liu barreira ho kualidade. Tanba ha'u ne'ebé tuur iha ne'e nu'udar Sekretáriu Jerál Komisaun Instaladora, ha'u-nia kompatriota ne'ebé tuur iha ha'u-nia sorin, iha kualidade nu'udar adjuntu Sekretáriu Jerál Komisaun Instaladora ba Estrutura 13 Munisípiu, ho Komisáriu Polítika Nasionál, ne'ebé ha'u la temi ida por ida. Tanba ami estrutura da baze ne'e simu ona tomada de posse. Aldeia estrutura da baze 25 pessoas, suku estrutura da baze 35 pessoas, postu administrativu 45 pessoas, munisípiu 52 pessoas. Seidauk konta militantes no apoiantes. Maibé kuandu problema ida-ne'e maka la rezolve, la iha solusaun, ha'u fiar PUDD sei la liu barreira. Tanba xave iha ami komisaun instaladora nia liman. Tanba estrutura kraik ne'e ami mak eleje. La'ós sira maka eleje sira-nia an. Ne'e ida, ida seluk, ha'u hakarak ko'alia ba kompatriota sira ne'ebé koordenadór munisípiu, hanesan Aimatan Dukur, nega ha'u matak-matak, maibé sira ne'ebé ohin loron tuur nu'udar koordenadór, vise-koordenadór, no sekretáriu jerál, ha'u-nia ekipa mak eleje sira nu'udar estrutura munisípiu, postu, suku no aldeia. Mas ohin loron, tan de'it polémika ida-ne'e, sira alega matak-matak ha'u katak ha'u la'ós líder PUDD. Ne'ebé ha'u hateten ba sira katak sira hanesan hakodak iha kalan boot, alega ami, ba la iha faktus, la iha fundamentus, no la iha regras. Ida-ne'e maka ami hakarak, ha'u hakarak hateten, ida seluk, kompatriota, koordenadór atuál Likisá, Domingos Freitas, ha'u sei lori nia ba Ministériu Públiku para denúnsia prosesu ne'e, para prosedimentu legais liuliu jurídiku ne'e tenke la'o. Tanba nia difama pesoál ka insulta ha'u, hamonu ha'u-nia kredibilidade. Ha'u hanoin ida-ne'e maka ha'u hato'o, ida seluk ha'u hakarak hato'o hela tanba ohin pontu sira ne'ebé nia alega ba ha'u, ha'u haluha la konsege hato'o iha ne'e. Ida nia hateten katak ha'u insulta ba líder PUDD katak partidu la'ós Partidu Unidade Dezenvolvimentu Demokrátiku, maibé Partidu Unidade Dezenvolvimentu Monarkia. Ha'u hakarak frankamente ko'alia ba públiku, loos, ne'e ha'u la nega, ha'u la nega tanba iha diskusaun ne'ebé internamente iha WhatsApp PUDD Futuru, ha'u mak ko'alia ida-ne'e duni, ho fundadór PUDD, kualidade hanesan sekretáriu jerál, konselleiru, Pai António Serpa Dadunus maka ko'alia ida-ne'e. Ami na'in hira lubuk ida mak ko'alia ida-ne'e, tanba saida maka ami hateten ida-ne'e, tanba kuandu Partidu Unidade Dezenvolvimentu Demokrátiku, sé-sé de'it mak iha partidu laran hakarak sai lideransa PUDD, labele nomeia de'it, labele indika de'it, labele aseita de'it ba okupa ka asume pozisaun ida. Tenke liuhusi dalan demokrátiku. Maka nia manán bele sai hetan lejitimidade nu'udar líder PUDD. Labele akontese hanesan foin daudaun iha segunda konferénsia OMJP ninian. Delegadu munisípiu sira mai hotu, órgaun fundadores sira-nia delegadu sira mai, líderes do partidu, ikus mai líder PUDD tenke obriga ami, tenke pakote úniku, hakarak lakohi obriga ami tenke sai pakote ida de'it, para ba hanesan vota aklamasaun de'it, para sai líder PUDD. Tanba ne'e mak ami konsidera ne'e PUDD hanesan, ita hanesan uza be sistema keras hanesan liurai ninian para obriga ema para sé mak hakarak ne'e bá tuur. Ida-ne'e mak ami la aseita. Ne'e ida, ida seluk, ha'u hakarak frankamente ko'alia iha ne'e, foin daudaun sira alega ha'u, katak ha'u rasik maka Iha ferik, faluk nia kotuk kona-ba atu ferik maka bá fali membru KNPP tanba iha estatutu 22, natureza no kompeténsia KNPP nian ne'ebé hateten katak membru KNPP ida kuandu lakon nia vida, obrigatoriamente, husi ninia feen ka oan rasik, maka iha direitu tomak bá fali membru KNPP. Tanba ne'e ba momentu ne'ebá kuandu katuas matebian nia oan ho feto faluk hasoru ha'u, relasaun ha'u ho feto faluk memang ami família, ha'u memang ajuda feto faluk karik, feto faluk iha direitu tomak para bá fila fali ninia katuas-oan ka saudozu Ferrari Lakon nia fatin nu'udar kualidade membru KNPP. Ida-ne'e maka ha'u hakarak hato'o ba iha públiku katak ha'u la nega, i kuandu ko saudozu Ferrari Lakon nia oan, segundu, mane boot segundu, Jerry, kuandu hasoru ha'u feto faluk, tanba katuas nia kuandu sei moris, ninia di'ak tomak ami la nega, kuandu ferik hasoru ami, ami hatudu dalan ajuda duni ninia, para dudu nia bá sai membru KNPP duni. Ha'u hanoin ida-ne'e de'it maka ha'u hato'o, karik isu ida-ne'e sai polémika, bainhira ha'u hola parte iha grande entrevista maka bele ha'u halo kle'an liu, karik informasaun atuál faktuál ne'ebé ha'u hato'o ba públiku ladún kle'an karik, ha'u hein karik sira iha fali resposta, depois ha'u bele halo kle'an liu. Ha'u hanoin ida-ne'e de'it maka ha'u hato'o ba kompatriota, maibé ha'u husu adjuntu sekretáriu jerál Komisaun Eleitoral komu la iha, entaun informasaun mak ida-ne'e de'it.